soy un árbol. Un árbol muy viejo. Almaceno carbono desde hace cientos de años. Está en mis raíces, en mi madera y en mis hojas. El carbono, la molécula esencial de la vida. Utilizo el sol para recuperar la energía que necesito. La energía que necesito para devenir tan majestuoso. La energía que necesito para estar vivo. La energía que necesito para alimentar, acoger y atraer la vida. Estoy repleto de vida, por debajo y por encima de la tierra. Comunidades de muchas especies animales y vegetales diferentes me llaman hogar. Estas comunidades tardan siglos en establecerse y yo me alegro de acogerlas. Te conozco a ti y a tu especie desde hace tiempo ya. Has caminado bajo mis sombras. Has usado mi madera muerta para calentarte. Has trepado por mi tronco para ver mejor el magnífico paisaje en el que crezco. Vivíamos juntos, en armonía y en paz. Entonces, oí los gritos de mis primes cuando cayeron por tus manos. Uno, dos, diez, cientos. Sentí el choque cuando cayeron al suelo. Les arrastraron fuera de mi bosque, muriendo lentamente, exhaustos. Muchas especies perdieron su hogar. Yo me salvé. Mi suerte. Crezco en un lugar al que no puedes llegar fácilmente con tus máquinas. Hace poco, al menos para mí, empecé a sufrir de otras cosas. Calor, inundaciones, sequías, más calor, más inundaciones. Me siento mareado, me siento febril, me siento enfermo. No estoy seguro de cuánto tiempo seguiré en pie. ¿Cuánto tiempo podré seguir siendo la casa de muchas especies diferentes? Cuando caiga, y lo haré, lo siento, la desesperación reinará en el bosque. Y tú, puede que solo tomes conciencia cuando muchos de nosotros nos hayamos ido. Entonces, será demasiado tarde. Nuestra especie tarda medio milenio en volver a crecer. Habremos desaparecido ya cuando un prime haya alcanzado mi majestuoso tamaño. Cuando yo muera, tú morirás. Ambos somos parte del mismo sistema. Solo un pensamiento deja de matarme.